Ассаламу алейкум, межи ежиш маша до канал. До конечно газ вверх мобилишься просто том фушун тажимон. Гриб как-то масон. Райм салам алейкум. Хабаня том шалом масон. Межи ежи 100 лайк набрать я или еще гаш 200 лайк набрать на сосой театр дуй. Хахуи идет я вай дала. 150 лайк набрать да хаусар дуй. Дала башун шей махуль шорт комментарий я зьехун дяч. Аш видео продвигать ёшун там шолх частью. The most disgusting ASMR foods part 2. Вторая часть. Видео даю лелесун шикал, вот хока сайта инстаграм ишун. Давайте уже подписаться, да. До 1000 халбовой подписчик. Кстати, специально же телеграмм чуасан, телеграммин, да. Телеграмм чуасан. Группе нашун по ссылке в описании хорошун или Рахманов или Азурош, хока скриншот хорошун. Любой ник чуалошун, любой чин газа ялошун. Но Awalnya hari ini aku sadar loh. No. Давай. Что? Таракан, что? Ой. Merci. Ach, ما يعشق. ها هي جي هري ما سوني هو يقول تعدجيني لك على شمالاش واي عليه أوتو حير بالبقرنا يا سبحان الله سو سميته ليش تدوي ايه هو يقول سبحان الله ايه وارني شو اللي مش عارف ابو شو ايه هو يا واه يا ارخلنا اصلا ما تصل Ja, han subtitler. Varsågod. Astagfirullah. هو أصباشك صو الشعبات عشايك بكشو واو حاجة سويني موحد بوشوني صو شو 어쩜 웃겨 Siz bak ay haydi da bak Vay hay kuvvetli ya No moi no Huyo Roasted rat Dıx bu No im qarizan bara. Чувак. Чувак соусан. Самая это соус чувак. Все просто дай ланч видео один на диет ла тофу. شو حاجة يحولوا اوكي. واو يا تعرفوا ما هي شيء كامل شو شيء بيور يامش. علي
이거 кварца доксу просто. Да, соус чорать, а мекчутони. О, мерзают я больше. Вот это ты меня удивил, конечно, Вася. Что схуж, чувак? Ой. Вау, я аржник. О, ну конечно, конечно. Кять любой гум. Стоп, вау, я ну ирчу. Вау, стоп, верла. Просто так, ну. Ну да. Соуси. Так валаш. Ситя илаха. Гозю илва кермата. Инти захер дакуяш чи та жир. Отвратительный хлор, да? Стоп. خد مية خد خد وشو غب دخل ميزي удиви меня. Сюда гаячил. И я гаячил мояти. А уж мези ду или дать. حبت تقي حتشيلس دي ده تو إيرش تمتحجنا إيه تو حتح مكيا ميح تدا خيلوا الحال ده ده ميح تدا خيل يا أم تيوش يعني أتى مجيريو واه هم قي إيرش خلا هيا لا مجي حنا مجيول شو تسون بقولة سيريوزنا هم شو ده استغفر الله. Зажаренный, цицик тушеный. Зажаренный, кайрзин, кайхдин, любой агор. Просто вот он их. Čo واحد صوصا دين دولش ده هم صدي راس ما بوش ده يوشون قولشون شاورما ياش بوش كي زوك كذا شو إذا просто خيشوك استغفر الله سيتيا إيلاي سيتان تياري إيلاي شدته مرسكنا سيتان تيار čo واحد صوصا فقط غوزي أخيري ويميان هو أبغى короче شيك ما سرقي بيحتسبيلر دويقس هرس فيديو شو خواسن سويتاني هو فيديو شو خوسي ترن بيحتمو بيلارشسون موي دشون الفيديو شو خواسن بيحتمو بيلارشسون شاين فيديو خسيت лайк дел шон хотя вряд ли خسيت подписаться на канал колокольчик обязательно халат бир und jetzt schon ist Videos чукаси шон хормадати аса قي танбата диет лахтугал ас قيامي وريات что السلام عليكم ما شو عايز تيتك موتو برضو تيتا